No see paljastaja kõige rohkem oled kui sina olnud. Proov võeti, proov saati ära ja siis hakkab levima kuuldus, et Veerpalu jääb nagu haigeks, ei saa MM-ile ja... Täna, kes ma olen nii ebaustlik kõikide selle suhtes, kuidas ma seda saan uskuda? Mind väga häiris see, et teadlased asuvad Veerpalu kaitsma. Ma usun, et sina on kaasatud ärimehi ja poliitikuid. Tehti talle ikkagi nagu Urmasele nagu liiga. Nii-öelda lihtne matemaatika ütleb sulle, et see ei ole reaalne, ja. Et te tegelikult kätte saanud olete sellise väiksema osa. Ja. Samas garaasis, kus nad segad värve, segasid steroide. Tere, Betsafe'i spordi podcastid taas täna teie ees ja midagi ei ole teha. Eesti spordis möödub lähikuudel 10 aastat üsna saatuslikust hetkest. Hetkest, kui võib-olla Eesti sport ei ole enam päris see, mida me ette kujutasime. Ehk Andrus Veerpalu esimene selline dopinguga vahele jäämine ja sellest on möödas nüüd 10 aastat. Studios Kristjan Port, tere! Tere! Kristjan, sinu jaoks 10 aastat on olnud tegelikult, ma arvan, et ütleme kuski aastal 2000 sa veel ei arvanud, et aastal 2020 oled sa 10 aastat veetnud oma elust selles olukorras, nagu sa oled olnud nüüd. Hea vaheldamatult, see on selline tagasivaates täis üllatusi, enesearengu koht ka vaheldamatult, aga kindlasti kui oleks saanud valida, siis oleks midagi muud valinud. Mida sa oleks valinud? Oleks võibolt eneseteostamiseks on kindlasti igasugused väljakutseid, ka raskusi oleks valinud teissugused, aga see on olnud ebameeldivus seetõttu, et on natuke kahjustanud kogu seda Eesti spordi olemust ja võibolt kultuuri olemust laiemalt, et me oleme paljastanud enda alatud palet ja oma nõrkuseid ka sellise ebamugavustega toimetulekul ja et siis sina oled keset seda suppi nagu peaaegu et poolesti selle abikokkaga rollis. No see paljastaja kõige rohkem oled kui võib-olla sina olnud, et neid, kes oleks tahtnud seda asja mitte paljastada, oli tunduvalt rohkem. Sina ikkagi olid mees, kes iga kord võttis telefoni toru ja oli valmis ikkagi väga selgelt ja argumenteeritult rääkima, et asjad ei ole head. Eks ma esindasin vast seda osa talupojalikust Eesti olemusest, mis üritab aru saada. Ma ei esitanud süüdistusi. Ma mitu korda ütlesin toona ja ise endale ka, et ma ei ole süüdistamas, vaid ma olen seletamas, aru saamas, et mis värk on. Ja selle nagu suures pildis minutus meie üheks avastuseks siis enda suhtes oligi, et me kartsime tõde. Et me pigem tahtsime seda ilustada, aga et kui selle tõega kokku puutuda, siis selles nõrkusid näha, et see oleks nagu õigem tee olnud. Aga selle asemel tegelikult pandi silm kinni või valati mingi muu värviga üle, et mitte selle tõega kokku puutuda. Läheme kronoloogias natuke veel ette poole tegelikult, kuidas sa üldse jõudsid nii kaugele. Aastal 1990, 30-aastane noor härra Port tegi doktoritöö ja see oli ka tegelikult juba ikkagi spordiga seotud. See oli see hormonaalregulatsiooniga, et mis siis neerupealses aju ja neerupealses vahes ühenduses toimub ja kuidas seda mõjutab siis valgusünteesi ja keha kohanemist füüsilisele koormusele. See, noh, suurele avalikusele ei ütle mitte midagi. Aga aastal 2005, ehk 15 aastat hiljem, tekisid sulle esimesed nii-öelda kontaktid EOK-ga. Ja oli siis ära Tõnise, kes kutsus sind EOK-asse. Jah, ma olin ülikooli poole peal ikkagi õpetajakoolitusega ma tegelesin ja sportlaste ja treeneritega ka. Ja siis oli tekinud Eestis üks huvitav idee, et treeneri kutset tuleks kuidagi paremini käsitleda, et see ei ole lihtsalt, et juhtub, et oled endine sportlane ja oskad palli mängida, et siis oled pallimängu treener. Et kui me vaatasime... Et inimesed saadavad oma lapsed arsti juurde lootusega, et see lapsega tehakse midagi õiget, siis veelgi rohkem saadakse treeneri juurde ja loodetakse, et lapse arengule aitab see kaasa, aga lapse võibolla ka tuleviku karjäärile, et nii mõnigi sportlane on ju, on rajab kogu täiskasvanu elu ja treeneri kutse saadava toe peale ja siis hakkasime tegelema treener kutse arendamisega. Kui aastani 2005 ei olnud sellest mitte midagi? See ei olnud, jah, et see oli traditsioon, et noh, et treeneriks võib peagult, et iga üks olla, mis siis, et koolis õpetati, aga sa võisid ka shortcutida ja tulla koolist mööda öelda, et ma olen endine sportlane, ma tean küll, kuidas värk käib. Ja see oli siis see esimene suurem kokkupuude EOK, ütleme, koostöös, et
et see treenerikutse komisjon püsti saada ja treenerikutse kui taoline luua. Lähiriikides seda ei ole tänase maani. Mis täna on siis kui 15 aastat toiminud, just kui näed sa, et pilt on nagu väga heaks läinud või paremaks läinud? Pilt on niivõrd hea, et see, kui me olime mõned aastat tagasi Euroopa Liidu eesistuja, siis tänaseks Euroopa Liidus on vastu võetud treenerikutse kui white paper, et mis on siis komisjoni poolt loodud, et peaaegult seaduse moodi, et igas Euroopa Liidu liikmesriigis peab olema treenerikutse täitmiseks teatud nõuded, haridusnõuded, jälgimisnõuded ja kutsetel peavad olema erinevad kvalifikatsioonid. See kõik sai Eestist alguse. See sai Eestist alguse, kõik? Ja. Need tegelikult sellise asja algatamise juures oled olnud ja selle üle võib tegelikult väga uhke olla. Jah, no see on see, mis oleks võinud nagu lugu olla. Ja, aga ometi, aastal 2008 tekkis siis see antidoping, sihtasutus antidoping, kuhu sind kutsuti. Mm-hmm. Kas sind kutsuti sinna, kes need kutsujad esiteks olid, ja kas sind kutsuti sinna juba selle teadmisega, et natuke kuskil kärsas ja et tule ajas asi korda? Ei, seda kärsaaisu ei olnud. Oli natuke teistmoodi rihma libisemise lõhna tunda või müra kuulda, et seoses rahvusvahelise nõudmisega, et igas riigis, kes taab rahvusvahelises spordis osaleda, peab olema kohalik antidopingu organisatsioon. Ja meil oli varasemat olümpiamängudega, kuhu me suhteliselt kiiresti ju tormasime pärast Nõukogude Liidust vabanemist, oli loodud esialgne see antidopinguga tegelev organisatsioon, aga ta ei, see ei olnud lausa see, mis pidi olema. Ja siis otsustati rajada sihtasutus antidoping ja selle rajamise ajal mind sinna kutsuti lihtsalt liikmeks. Oli see siis puhas nagu juhus, et kohe, kui sa läksid liikmeks, hakkas juhtuma? Mina ei võtnud mind. Ma arvan, et maailm oli jõudnud sellisesse faasi, et kui me mõtleme tagasi, et 99 alles vada asutati selle peale, et tegelikult neid probleeme oli rahvusvaheline olümpiakomitee hallanud mitte väga hästi ja need muutusid aina tõsisemaks, et see rahad, mis liikusid, olid suured ja see petmine. No, nägime vast kõige rohkem rattaspordis, kuivõrd... No, 2001 nägime suusatamises ka Soome suusatamises. No, kindlasti, et see oli, meie jaoks oli võibolla rattaspordi kõrval Soome juhtum dramaatilisemgi, aga oli näha, et kuivõrd suur süsteem seal taustal on, kui palju raha ja kui palju ka poliitilist mõjuvõimu sinna on kaasatud, et seda tuleb hakata kanseldama. Ja selleks ajas, kui mina selle radari peale sattusin, hakati alles tegema teist koodeksit, et seda koodeksit kogu aeg parandati ja parandusettepanekud keskelt läbi oli seal 1501 koodeksi kohta ja siis mõtled ise ka, et autotoodetel on koodeks, et siis nii palju parandusettepanekud, et mis eelmine siis oli. Aga tuleb välja, et selles elus on nii palju väiksed nüansse ja selle 10 aastaga tõesti ei suudeta püsti joosta sellist head regulatsioonide keskkonda ja see siis viitab sellele olule, et kui sa satud sellise muutuste perioodi aega, kus sellel hetkel linnud laulavad ja päike on väljas, et sa ei saa eeldada, et see kõik jätkubki. Ja mina ei toonud sinna ühtegi musta pilve kaasa, vaid lihtsalt liitusin selle süsteemiga sellel hetkel. Ja siis 2011 toimus see saatuslik hetk, kui nüüd täna saab võib-olla natuke detailsemalt rääkida ka sellest, et palju on räägitud linna peal igasugused jutte, olid põgenemised, olid eest ära jooksmised ja edasi. Kuidas tegelikult siis ikkagi oli? Mis moodi see Andrus Veerpalu see proov kätte saadi? No, proov saadakse kätte vastavalt standarditele, et vastasel juhul me üldse ei räägiks sellest juhtumist, siis oleks mingid reeglid rikutud ja kogu juhtum oleks tühistatud. Aga proov korjatakse vastavalt standardile, selleks on rahvusvaheline, antud juhul oli siis rahvusvaheline selline test organisatsioon, mis käibki riikides sõltumatult tegemas just toona oli ka teada, et osa riikides ja me näeme Ilja Rotšenkovi raamatust ka, et on olemas riike, kes see antidoping tegeleb rohkem... Petmisega. Jah, antidoping antitegevusega. Ja siis tulevad rahvusvahelised testijad ja need testijad siis palkasid kohalikud proovivõtjad, kes meie omad läksid seda proovi võtma. Aga nad ei olnud mitte Eesti antidopinge käinud proovi võtmas. Keamuru oli see... Keamuru oli üks, kuna ta oli meie testitiimi juht. Proovi võtmise. Ja,
proov võeti, proov saati ära ja siis hakkab levima kuuldus, et Veerpalu jääb nagu haigeks, ei saa MM-ile ja on mingisugused jamad on seal veel, et need signaalid hakkasid vaikselt tekkima. Aga see on siis see protokoll, mis öeldakse, et teil on halb leid, informeeritakse kahte huvitatud osapoolt ja et testime siis seda järgmist proovi ka ja noh, kui me hiljem seda protokolli jälgime, mis siis kas siis tuleb ju need hilisemad avalikuks tundud andmed, siis tuleb välja, et nad on päris pika dialoogi läbi pidanud, et ma jätan karjääri maha ja ärme sellega tegele ja astume kõrvale, aga seda me sellel hetkel ei teadnud. Kuni siis, no ma mäletan, ma olin loengus ja telefon hakkab laua peal tirisema, ma kogu aeg lükkad ära, siis üliõpilast vaatad ka juba neljas-viies kõne tuleb. Ja siis vaheajal võtan telefoni vastu ja siis on nagu see hetk, et kus enam mäletad, kus sa olid. Ehk siis, kes see helistas ja kes see ütles, kuidas see oli? Nüüd kes konkreetselt, kuna neid kõnesid nimeliselt ma nägin mitu, mis olid telefonis, aga kõne oli siis see, et Veerpalu on annud halva dopinguproovi, et kas ma oskan seda kommenteerida. Ja noh, me ei olnud antidopingus kokku leppinud, et mina pean sellest rääkima. Ma olin varem mingites olukordades sellest dopingus toimuvast ja mis see doping on. Ja, et sellest olin ajakirjanikel rääkinud. Ja, aga kohe jäid sina? Ja aga vähemalt võibolla prooviti teist paar inimest veel, ma ei tea seda. Aga et ma tean, et seda... See oli see hetk, kus ma sain teada, et Veerpalu ka on seis halb ja et mis värk on. Ja siis toimus suhteliselt kiiresti antidopingu nõukogu istung ja selles nõukogus otsustasime, et üks inimene räägib. Et ei oleks seda, et kuna tegemist oli ebakindla olukorraga, et meil oli suhteliselt vähe informatsiooni, et test on keeruline, et seda on halb seletada, et see ei ole niimoodi, et on aine või ei ole ainet, vaid seal on suht arvudega oli tegemist ja et sina siis räägi, et lepim kokku, et sina räägi, et keegi ei teanud, et see kuigi püsivaks jääb, aga et me üritame siis seletada, mis see on ja siis tekiski see ajakirjanduslik kontakt nagu suurem, et kus ma pidin sellel päeval mitu korda seletust anda. Okei, aga moment, seleta, kuidas nii palju testitud mees, nagu Andrus Veerpalu omal hetkel oli, neid testiti ju palju. Kuidas ta nüüd järsku täiesti nii-öelda ootamatult vahele jäi? Võtame Lance Armstrongi, kes ta ise ütleb, et ta on umbes 500 korda testitud ja ei olnud kordagi vahele jäänud. Et see vahele jäämise tõenäosus eriti võistluste välisel perioodil on väga väike just seetõttu, et see vastutegevus viis on hästi palju olnud, et sa võtad mikrodoosides, sa pead teatama ainult ühe teatud kella ja millal sa oled kätte saadab ülejäänd aja, sa võid olla suvalises kohas, küll teatama, et sa oled selles kohas, et see peab Adam siis kirjas olema. Ja see mikrodoos kaob organismis. Ja see kaob ära, ütleme suhteliselt kiiresti ära ja kui sa siis võtad seda valel ajal, näiteks hommikupoole ja testijad tuled ka hommikupoole, kuna sa arvad, et sa nagu nii vahele jääd, pole tükka aega, oled kogu aeg edukas olnud. Et siis see seletab nagu ühte poolt, siis teine on see, et kuna ja me hiljem näeme ka, et FIS tegelikult kahtlustas juba pikemat aega, see oli põhjust kahtlustada, et kuidas seal enam-vähem 50. Kohtadest saavutakse maailma tippu. Vormeajastamise seal hakkasid, alati seal räägitakse, need kahtlustusi on päris palju. Ja nemad üritavad täpselt samamoodi ajastada, et millal siis testida, millal on see suurem tõenäosus vahele ja antud juhul, siis ma arvan, et siin oli siis Veerpalu poolne ebaõnnestumine plus siis testijate poolne õnnestumine. Ehk see oli siis ikkagi ütleme nii punktuaalse väga mehe juhuslik. Kui Mati Alaver, eks, ta on ikkagi punktuaalne omas tegemistes, me ei saa üle ka ümber. Ehk see oli tegelikult, tagantjärgi me saame aru, et nende kala, nad lasid selle läbi ja te jõuti kohe ukse taga. Jah, nende black oli see ja hea testimise puhul ongi, et esimese vea peale korratakse üles, et ega kui vigu ei tehta, siis on juba raske testida. Ropp võidujooks tegelikult nii öelda siis pättidega või? Ta on jah, päris raske võidujooks olnud, et need ootused ka sellel ajal on olnud, et ärme omi väga testi, et vaatame
noh, pealtvaataja jaoks on see teatraalne sündmus väga oluline, et kui keegi vahel jääb, et see on ka spordi osa. Vähemalt on imelikul maal saanud selleks osaks ja siis oli see, et ka, et kui palju testitakse, aga mitte et keda, et see tunnus ka natuke nagu amoraalne, et see kedagi nagu sihid. Kelle ootus oli see, et ärme omasid nii-öelda koti? See on tüüpiliselt kõikide riikide spordiorganisatsioonide ja rahvusvaheliste federatsioonide probleem olnud, et selle kohta Dick Pound esitas ka toona vist aasta varem suvel, kui tema oma vadajuhi ameti maha pani, andis sellise ülevaate, et mis on tema jaoks kriitilised punktid. Ta ütles, et ükski rahvuslik ega rahvusvaheline federatsioon ei ole huvitatud, et neid kaasatakse skandaalidesse. Et see on peaaegu tegelikult loomulik. Ja nad ütlesid nokid ka, et rahvuslikud olümpiakomitee, et nad... Ühesõnaga, me ei eristu mitte millegi. Me ei eristu, jah. See on inimlikult, et sa tahad öelda, et ei, see probleem on tõsine, see pole meie probleem ja see on juhus ja mis iganes, et toitumine, mis iganes, et need kõik seletused tulevad inimlikult esile. Kuni sa pead oma seda kognitiivset dissonantsi hakkama üha jõulisemalt nagu kaitsma. Et ma mäletan, see oli vist... Churchill, kes ütles, et igal väiksel valel on suuremast valest vend ja noh, siis need sellel vennal peab veelgi suurem olema ja siis hakatakse seda väikest nagu fopaad kaitsma jõulisemalt. Sinna me jõudsimegi. Me jõudsimegi sinna, võiks te nii on. Kui raske sul oli ausaks jääda selles mõttes, et kui palju sind survestati tegelikult, et kuule mees, kui sina poleks nii öelda olnud see kõne isik, et sina räägid, me olekski võinud võibolla tegelikult ju öelda, et oligi lihtsalt paha lugu natukene ja mille Aivar Pilv ära kvattis. Ma usun, et seda võib ka kahtepidi vaadata, et arvatavasti oleks olnud keegi veelgi paremini selle olukorra saanud lahendada. Ega ma õppisin samamoodi jooksvalt, et sind ei koolitata selliste olukordade lahendamiseks. Aga kui sa ütled, kui raske aus on olnud, et ma arvan, et see ausus oli ainuke, mis muutis raske olukorra kergeks. Et ma teadsin, et kui ma seletan nii, nagu ma ausalt aru saan, et siis... mingil hetkel see on see, kus jalad puudutavad maad. Aga et kui sa pead hakkama keerutama, et siis sa pead üha rohkem keerutama, et siis tuleb just selle vanema vale venna teed pidi lähed. Et seda ma tundsin, et kui ma mingit teist teed valin ja lisaks ma rõhutasin ikka mitmel korral, et mina olen süüdistamas, ma olen seletamas. Et ma tõesti tahtsingi aru saada, mis toimub. 2013 toimus... 13 oli Bernatski järgmine nii öelda, suur lumepall hakkas veerema. Bernatski panid sina rääkima või tõesti mees tuli ise kapist välja? Ei, ajakirjanikud leidsid üles, et see on ajakirjanikud. Ajakirjanikud leiavad väga sageli üles siis, kui antakse mingi hea vihje. Jah, see oli ajakirjanike töö puhtalt üles korjata. Eks sellel hetkel oli ajakirjandike radar muutunud tundlikumaks, kuna endiselt oli see Veerpalu juhtum ju keemas ja Bernatski juhtum tegelikult jõudis siis avalikus ette läbi ajakirjanduse, mille peale siis EOK koostas kiiremas korras komissioni ja kuna ma olin selles varasemas lainetuses selle lootsiku hoidi olnud, et siis mind määrata selle komissioni juhtima. Jah, see komission kutsus välja päris mitu inimest. Seal olid, me võime siit ära lugeda, seal olid Aleksander Tammert, seal oli Raul Olle, Harri Lemberg, Andrus Värnik. Kes tulid, kes ei tuld? Ütleme, pooled ei tulnud. Et komission raport toob selle esile, et kuna komission ei saanud esitada süüdistust, me ei olnud uurimiskomission. Jällegi õiguslikus ruumis on niivõrd palju hiljem muutunud nüüd tänu sellele sama loo. Ma ütleks veel, et finaalile, aga ütleme finaali eelsele seisundile on nüüd meil karistusseadustiku täiendatud, et me saaksime läbi viia ka koostöös juurlusorganitega põhjaliku uuringutega, aga siis see sattus eraõiguslikul territooriumile aegunud karistus seadustiku mõttes kuritegudega ja meile ei jäänud muud üle, kui ära kuulata. Siis me saatsime kõikidele osapooltele, et näete, et siin teid avalikus ruumis kasatakse sellises ebamugavusse süüdistusse, et hea meelega annaksime teile võimaluse oma, mitte hea meelega, et kutsume teid siis omapoolset selgitusi andma.
mõeldes just, et inimesed, kes ei ole süüdi, tulevad ja otsivad esimesena üles, kes see Bernatski on ja et miks ta tahab mulle halba teha. No just, et esimesed reaktsioonid olid kohe, et Bernatski on kaabakas, keegi esimesed tunne. Esimesed me ei tea, just, et esimesed me ei tea mitte midagi. Just, Neidar Seli oli toolne EOK president, ütles tema Tartu inimene ja ma võin isegi tsiteerida kuidagi, et ma isegi pole kuulnud, kes see Bernatski on. On see usutav sinu jaoks? Ma ei oska Neinarik mälu analüüsida, aga ma lihtsalt mõtlen, Tartu ei ole väga suur ja Neinar tõesti peaaegu et kõike teab. Bernatski on spordi arsti eriala lõpetanud, neid ei ole väga palju, kes Tartusse tööle jäid ja ta seal töötas ja ta oli ju teada. Vähemalt, et kui me vaatame nüüd, et Bernatski ütleb, et Alaver ja teised treenerid käisid tema ja sportlased käivad ainet võtmas, et ta peab ikka päris tuntud olema. Ja Neinar oli ülikoolis töötas käekultuuri teaduskonnas. Nii et selles suhtes ma usun, et tal on 50% tõenäoliselt ta teadis ja võibolla tunnustas ära või siis antud juhul nagu Dick Pound ennustas, et rahvuslikud spordiorganisatsioonid ei ole huvitatud probleemide alla joonimisest. Seal oli ju isenesest, no me kõik inimesed ei saa öelda, kes ei, no, et ei ole mõtet öelda, kes ei tuldi, et see on vana asi ka juba. Aga konkreest, kui me Alaverist räägime, Alaver ei tulnud teie komisjoni. Alaveril, jah, ma saatsin kirja, ta ilusasti vastas, et tõsuses rahvusvaheliste võistlustega ei saa praegu tulla, et vahest tuleb hiljem. Aga ei hiljem, hiljem teadas, et ikkagi ei tule. Ja väitis ka ju, et ei ole Bernatskiga suhelnud, ehkki tegelikult Bernatski ütles, et palun vaadake, mul telefonis on. Jah. Et on suhelnud ja vestelnud ja Alaver on küsinud, et miks sa seda kõike teed. Kas nüüd tagantjärgi, kui sa seda Bernatski juhtumit uuesti vaatad nüüd tänaste teadmistega, siis tundub see kõik sulle loogiline? Ja, et ma ei saa ju kõike rääkida, aga minuga võeti ühendust. Alati sa võid öelda, et osa inimesi on pahasaulikud ja räägivad sulle mingit vale juttu. Ja kui sa rohkem näed neid erinevaid jutte ja vestlused ja kuuled ka seda, mida Bernatski sulle ära kuulamise käigus räägib, et tegelikult kirjeldab kogu see selle hetke infopilv suhtsalt sama asja jätkumist, mis nüüd jätkus praktiselt 10 aastat. Lihtsalt suurema õigustatusega, et me nagu nii vahele ei jää. Eks et see nii öelda... Hoogleks tegelikult veelgi just nagu suuremaks. Hoogleks suuremaks, kuna saadi tihti peale kurjategija, kes saab kohtust võidu, leiab, et ta on võitmatu. Ja ma arvan, et see sama inimlik efekt on töötas ka siin. Ja meie enda spordiametnikud tegelikult lõid selle pinnase selleks. Ja meie spordiorganisatsioon on, ja võib-olla kultuur laiemalt, aga spordiorganisatsioon on selle kultuuri tipus, kes vastatub selle valdkonna eest. Et seal oli inimesi, kes selgelt ütlesid, et me peaksime rohkem uurima, et seda ei tohiks nii jätta. Ja samas oli täiesti selgelt inimesi, kes ütlesid, et ja et asi möödas on, et ärme rohkem sellega tegele. Kuigi on selgelt, et see sportlane ei saa niivõrd keerulise komplekse sekkumisega ise toimetada. Seal on arste, uurijaid, tarnijaid ja treenerid, kes kogu aeg tema treeningprotsessi juhib, et oleks pead kindlasti küsitlema treenereid juba pelgalt EOK üles kutsuma, et kuule, et Matti tule räägi. Aga mis seal Tartus tegelikult siis neil aastatel toimus? Mis seal ülikooli kliinikumides või mis mood, mis seal toimub siis? No ma ei tea, mis seal toimub, et oleks ju alatu öelda, et selle ühe juhtumi põhjalt nüüd on see ainult pätte täis. Aga teisest küljest on väga raske ette kujutada, et see on selline väikses, suhteliselt väikses linnas, suhteliselt ühetüübilises tegevussfääris võrgustunud inimeste ringkond, kellest märkimisväärne osa osutub siis küllaltki oluliselt Eesti sporti, Eesti kultuuri ohustavateks tegijateks. Et see ülejäänud seltskond nagu ei hooma midagi või kui hoomab, siis leiab, et see pole nende asi sekkuda, et see räägib meie nagu nõrkusest. Ja mõttes see on siis, kui sa ütled, et mis seal kõik juhtus, et see jama juhtuski, et osa olid pätid, osa nägid ja ignoreerisid ja osadesid ei informeeritud, kes oleks võinud tegelikult Eesti ütleme, hinge kaista sellel hetkel. Julgid sa öelda, et täna seda enam seal ei ole?
Ei, never say never, et kui me vaatame, kuidas see kaitsmine toimus, et Veerpalu juhtumi kaitsmine, siis mind väga häiris see, et teadlased asuvad Veerpalu kaitsma, kuigi teadus otsib tegelikult objektiivset tõde, et mitte esita ühte või teist osapoolt. Ja kui kassi argumentatsioonist näidatakse, et nende argumentatsioon on no, mitte pädev, jah. Ja parastat hiljem siis tuleb tegelikult põhjalikum analüüs, mis ütleb, et nende ka see statistiline argumentatsioon ei olnud pädev. Et siis selle peale nagu mitte ühtegi tööotsimise katset ei toimugi, vaid et see taaskord unustatakse ära, et ärme sellest enam räägi. Ja mõttes see on nagu nõrkuse koht. Aga oled sa Alaveriga pole nende aastate jooksul nelja silma all vestlenud ei ole, aga nende teadlastega, kes tema selja taha läksid, te olete tegelikult nii öelda ühe ala inimesed. Oled küsinud, kui mehed, mis me jaamame? Miks te jaamame? Ei, me niimoodi ei ole. Ma olen kõksiga kokku puutunud ühe teise projektiga seoses hästi põguselt, aga see oli ka veel selline periood, kus olid kerged nagu pinged üleval. Ja seal me seda teemat nagu üles ei võtnud. Ehk te tegite? Ta nagu viisakalt vaatasime lakked. Päris pensik olukord tegelikult. Mõneti, aga noh, kui sul on see muu teema, mis siin kokku toob, et siis keskendutakse sellele teemale ka ebamugavatest asjadest räägida. Kogu selle protsessi käigus, meil korra käis nimi läbi Kea Muru, naisterahvas, kes tegi selle proovi asja, ta kadus päris kiiresti. Tema ei teinud proovi, tema juhtimisel koguti proovi. Just, ühesõnaga, et ta kadus päris kiiresti sellest seltskonnast ära. Ühesõnaga, tema ei pidanud võibolla ütleme vastu, mis on ka aru saadav. Ikkagi kui palju, ka oli sul konkreetselt ähvardusi, said sa mingid e-maile, said sa SMS-e, kuule mees, hoia eemale. Ja ei, ma ikka ebamugavad inimesed, kui on vihased, siis nad reageerivad ja sa saad osa sellest enda pihta. Tuli kirju, ähvardusi igasuguseid. Ja siis tuli, noh, ma olen seda ka kuskil ütlenud, et aegalt saad, ma ise sotsiaalmeediat ei jälginud, et täiesti teadlikult ka, aga teist küll ka, et see on tugevalt deformeeritud. Et aga aegalt saad nagu sõbra käest SMS-i, kes ütleb, kuule, et ära võtta tõsiselt, et siis mõtled, mis asi, ja siis saad aru, et kuskil käib mingi saagimine taaskord, et ma isegi ei hakkanud uurima, mis seal toimumas on. Aga reaalselt, et näiteks sina oleks pöördunud politsei poole, et kulge ja tegelikult vaadake, mis mul siin toimub postkastis. Ja mul natuke võibolla üritades seda Veerpalu juhtumit ka seletada, et õpid ise ka, et näed, kuidas rahvad reageerivad, et ma olen sellele hetkel ka uurisin, mis mujal maailmas on toimunud, et no mõnes kohast täitsa tullaksegi kallale, et sa pead selleks valmis olema, aga teiskülis sa saad aru, et millest see tuleneb, et paljud inimesed on väga sügavalt solvunud, et ma olin ise ka väga kurb, kui näed, et minu jaoks oli ka Alaver, oli ma kasutasin teda ka mitmes kohas treenerikoolitusel sellise näitena, et mõtlik ja arutlev ja analüütiline treener. Ja ega Veerpalu oli ka ju kangelane, et palju meil need spordikangelasi on, et ma mäetan, et kui üliõpilastega me võtsime loengu poolele, läksime telekat vaatama, et need olid olulised sündmused. Absoluutselt. Siis sa oled järsku sellises nagu teisel pool ja siis hakkadki mõtlema, et kuidas sa sellisest emotsionaalsest kõva ja veel kõvema koha vahel olevas seisundist välja pääsed ja siis mõtlesid, et ainukene viis ongi, et kui sa saad aru, mis on õige, mis on vale. Ja ma üritasin aru saada siis, et miks rahvas solvub ja on vihane. Ja see vahest natuke nagu tegi, ma ei tea, kas see elu kergemaks, aga lihtsamaks, et see gruppi käitumine on paratamatu. Ja noh, Eesti rahvas on väiksem ja puhtstatistiliselt need kõige hullamad juhtumid sealt välja ei tulnud. On keegi nüüd hiljem tolleaegsetest sinu nii-öelda mustajatest või et jätame ka anglased rahule, tulnud öelnud sulle, et kurat sorry, et tegime sulle kuskil avalikuses liiga näiteks? Ei, seda ei ole küll esile tulnud. On sellist väga toredaid vestlusi. Ma mitmes kohas ju avalike loengud pidan, siis mõnikord ikkagi pärast loengud keegi tuleb nööpi keerama kuskil ja siis...
need üksikud juhtumeid ma võin küll öelda, et on mõned olnud, kus inimesed ütlesid, et ma sain algusest täiesti valesti aru. Aga nad ei hakanud ütlema, et mina sinu nuku sisse torkasin nõelu, et sul valus oleks. Nad lihtsalt ütlesid, et nad ei uskunud seda. No ilmselt ei uskunud ka uus EOK president Urmas Sõõruma, kui ta pani Mati Alaveri presidendiks saades EOK täitevkomitee liikmeks. No tundus nagu absoluutselt vastassuunast sõitmine tegelikult, aga nii läks. See oli huvitav, et kuna see lugu oli teatud mõttes nagu maha rahunenud ja no, kuidas see siis lood sellise kuvandi, et tegelikult midagi hullu pole olnudki. Siis sa tõstadki selle hullu poole ka laua peale, et kõik on puhas ja pestud. Ma usun, et tema soovis, tegelikult seda peab tema käest otseselt küsima, aga et mu enda mõte on see, et ta soovis, et neid probleeme ei ole, et lähme nüüd, noh, ta tuligi teatud mõttes nagu puhtalt lehelt, et muudame spordiorganisatsiooni paremaks ja tugevamaks ja aga ärme vigadest õpi. Et see oli natuke nagu kurb. Kas tema ajal need lepingud, mis sportlastega tehakse toetuste osas, oli ju nii, et varasemalt isegi ei olnud nendes lepingutes, mis on justkui riigi raha, nad saavad toetusi, et kui sa jääd vahele pahandust teed, sa tagasi maksma raha ei pea. Seda ei olnudki ju nii-öelda lepingusse fikseeritud. Vanast ei olnud, aga see enam see tuli peagult, et seal Veerpalu juhtumi käsitluse järel kohe, kui hakati, me seal arutlesime, et Veerpalu ei saa ju olla ainukesena siin süüdi, et me peaksime uurima neid teisi ka. Et millised õigused meil on, kas EOK-s on sellised õiguseid ja siis tuli välja, et selle juriidilise analüüsi käigus, et me treeneritega ei saa üldse midagi peale hakata ja lepingudes pole isegi sportlaste kohta midagi, et see ootamatult avastati selle analüüsi käigus ja siis see muudeti, nii et see oli enne... Eks see tuli tegelikult sellised klauslid lepingusse sisse, et sa sportlane ei usku... peab kartma dopingu kasutamist, kuna siis peab toetust tagasi maksma. Ja no mõistlik on, ütleme, raha andjal on mõistlik enda huve kaista sellega, et see sportlane lihtsalt ära jookseks ja ma ütlen, varasemalt joosti ju riigi rahadega kohe minema, et see, kui palju Alaveri Veerpalu tiim on tegelikult saanud riigilt toetust raha auhindu, et see on maksumaks poolt ju valedel alustel, et Don Lance Armstrongi case, et ta on tal oli just 100 miljoni dollari kohtuvaidlus, kuna riigi US Postal Service, mis oli peamine sponsor nende tiimil, et see on riigi asutus ja et riigi asutuse raha on kasutatud mitte siipäraselt, et 100 miljonit tuleks tagasi maksta selle hüvitisi ka veel, et enam-vähem sama põhimõtte kehtiks ka meie sportlaste puhul, et kui sa oled riigilt toetus saanud või auhinna raha, siis mis tuleb välja, et sa oled nad välja petnud, siis tuleks need riigil tagasi maksta. See tänaseks see nii nüüd ikkagi on? Tänaseks ma usun, et need lepingud, mis EOK kaudu sportlased sõlmivad, et seal on piisalt hästi see kaetud, et see motiveerib sportlast püsima õigel rajal. Aga noh, alati on see raha ja raha küsimus, et ta võib kuskilt mõelt suuremat raha saada. See on inimliku nurjatust lepinguga ära kehast ei võtta. Inimliku nurjatust ei võtta ära, aga tegelikult ei võtnud ära ka Mati Alaverilt see nii-öelda uue võimaluse saamine. Ja õppimise võimalus, et sain just rikkaks, et ärma rohkem mohusi võtta, aga et jääks ikka. Ja läks ikka. Julgist sa täna öelda välja selle, et nii-öelda Sõõrumaale ja sellele, nende just kui tema teadmata, tehti talle ikkagi nagu Urmasele nagu liiga. Ma usun küll, et Urmas kasutati ära. Kasutati ära. Tema soov ei olnud varjata. Tema soov oli jällegi, et nüüd kui tema on praegu ametis, siis ta peaks ise sellest selgitama, aga et mina saan küll nii aru, et tema soov oli, et natuke sinisilmselt, et see, mis on toimunud, kohtuotsus on olemas, ärme seda rohkem torgi, see on nagu eelmise juhtkonna probleem ka suuresti, et miks kõike probleeme edasi kanda ja teeme nüüd Eesti sporti paremaks ja võtame seda, mis meil olemas on. No siis tuli välja, et osa, mis olemas oli nagu COVID-iga kaetud tööriistad, et see viirus lihtsalt levis edasi. See viirus levis kõvasti edasi ja aga ometi tolle hetkel veel istuv president oma eelmise ametiaja jooksul siis tegi
väga paljudes sportlastes, just nii-öelda meie omaaegsetes tippudes, tekitas paha meelt see Postimehe artikkel Aitäh mehed tehtu eest. Mm-hmm. Kuidas sa seda lugesid ja vaatasid? Ma lugesingi samamoodi üllatuse ebamugavusega, et ei saa äris elus edukas inimene. Ja hiljem ma kuulsin väga toredat intervjuud, kus ta oma elust rääkis, et see kõik parandas või süvendas sellist head ootust Urmase suhtes. Ja samas see nagu super lihtsamene konflikt, et mis, mida ilmsemalt on tegemist probleeme kandute isikutega, et seal peaks kas või ülejäänud rahva, ehk see spordis osalevate inimeste tunnetega arvestades sõnastama seda kas või natukene vaoshoitumalt ja hiljem Urmas siis ongi proovinud õigustada, et see on tema moodi ütlemine ja tegelikult ta nii ei mõtelnud ja nüüd ta ütles ka, et teda kasutati julmalt ära. Ometi siin samas saates natuke teises stuudios ütles ta ka välja sellise lause, et kas need kõik dopingu puhtuse eest või spordi puhtuse eest röökivad või karjuvad inimesed võivad käe südamele panna ja öelda, et nad ise on täiesti puhtad. Ja see on õigustatud, sest et me näeme maailmas, kas või Rosenkovi raamatut lugedes, on siin mõned nõukogude sportlased, kes nüüd elavad Prantsusmaal, kelle puhul Rosenkov ise ütleb, et see testi aparaat rikuti ära, see veri oli nii nagu must, et nad tükka aega pesid seda masinat puhtaks, et see nimetavad selle sportlase järgi seda jäägi nähtuseks, et nemad astuvad välja näiteks dopingu vastases võitluses ja arvatavasti on mujal ka ja ma arvan, et Mati Alaver kui õigel hetkel oleks hakanud dopingu vastaseks võitlejaks, siis ta oleks pigem minu ajates siin ta tegi strateegilise vea, et oleks ütlenud, et näed, et meid korra siin süüdistati siin 2013 või 2011 ja 13 ka, et tegelikult ma olen kogu aeg üritanud mõtelda, kuidas puhtalt saab veelgi paremi tulemusi ja ma saan aru, kuidas meid üritatakse mustata, aga nüüd ma olen tõesti nagu dopingu vastases liikumises veel jõulisemalt osalen. Ta oleks võinud niimoodi teha. Ja no, siis oleks Urmasel taaskord nagu õigus olnud. Ja et, ma arvan, et maailmas on alati neid kuritegelikkusega tippu jõudnud inimesi, keda hetkel keegi kuritegelikkuses ei oska kahtlustada. See on paratamatu. Kas täna, kui Mati Alaver tuleks välja ja räägiks nagu kõik ausalt ära, kõik absoluutselt ausalt ära, miks sa seda ei tee? Miks sa arvan, miks sa seda ei tee? Miks ta vaikib? Ma usun, et mõne aja pärast ta võib-olla isegi tahab seda teha. Et ma ei usu, et ta jällegi on väga kehv on tema eest rääkida, kuna mitte ainult mina, vaid paljud inimesed on pidanud pettuma selles lootuses. Aga ta on Eesti spordis loonud enda karjääri ja kogu kuvandi aru saama ja inimesed saavad ju tegelikult aru, mis on õige, mis on vale. Isegi sellel hetkel, kus tükka aega arvab, et ma olen seda vale tehes nagu olnud õigel poolel. Eesti spordiorganisatsiooni tugevuseks, et see, kui me õppime vigadest jagu saama ja kui anda nüüd natukene aega, kus see nagu teravam süüdistuse pool hakkab pehmenema, et siis kogu selle organisatsiooni tugevuse jaoks ja edaspidi see jama suhtes sellise immuunsuse kujundamiseks ja hakkama saamiste arendamiseks oleks mõistlik see ära rääkida, sest nii või teisitada on süüdi mõistetud. Ja ta ei pea mitte niivõrd palju isegi kahetsema teatraalselt, vaid just ütlema, et ma tahaks tegelikult seda värki kasutada positiivseks senaariumiks. Aga miks sa seda ei tee? Kas sa arvad, et täna on mingisugused seljatagused toetajad, kes seda ikkagi nii-öelda üleval hoiavad ja selle üleval hoidmisega panevad tal ka nii-öelda suu kinni, ehk et kartust on nii palju? Ja ma usun küll, et uurides selliseid organisatsiooni vorme, et selline petmise organisatsioon on tavast üles ehitatud sellise sisemisel ringil, siis perifeeres need, kes ütleme, narkotranspordiga vahele jäävad või siis dopingut kasutamisega vahele jäävad.
Et on olemas üks sisering, mille peamiseks jõujooneks on omavahelise usalduse rajamine. Ja me näeme, kuidas organiseeritud kuritegevus laguneb just selle ühe või kahe vilepuhuja tõttu. Ja siin ma usun, et see inertsus on suhteliselt suur. See on arvatavasti puht, et sõna otses mõttes majanduslikud huvid, natuke ka hirmu ja ebamugavust. Julm maailm, aga mingis mõttes see, ma ei tea, oleva rääkin praegu olukorras, kus ta saab kedagi midagi välja pressidagi ja ikkagi nagu... Jah, et jälle ma ei räägiks Matist otseselt, aga ütleme selline filmissenaariumina see oleks võimalik, et me näeme need püentidega filme päris palju, aga no Eesti elu arvestades ja inimeste iseloma arvestades ma usun, et pigistatakse ambaid, kannatatakse valu. Kui suur see ring on, näiteks kui üks päev räägitakse kogu lugu lahti, kui suur see ring on? Oletame, et planeedil X, ma usun, et sina on kaasatud ärimehi ja poliitikuid ja see on see jõujoon, mis hoiab seda kartelli koos. Ja nüüd, kui kartellis tegelikult tootlik võimsus on ära kadunud, et ega nad uuesti ei saa minna seal suusatamist niferdama ega arvatavasti jalgpalliga nad ei tegele. Et lihtsalt kartellist hakkab see nagu kooshoidmise huvi ära kadu märjatud hirm avalikustamise ees. Aga sportlaseid, tippsportlaseid, kelle tegemistest kindlasti Alaveri teab ka, kui palju neid on, kes täna võibolla ikkagi ei peaks iga õhtu pärast aktuaalset kaamerat rahulikult südamerahuga magama minema? Neid on arvatavasti mitu korda rohkem kui need, kes on vahel jäänud. Ja seda on rahvusvahelis. Jällegi, et Eesti ei pea ennast pidama mingisuguseks teissuguseks planeediks. Et vaatame nendes riikides, kus nende jamadega on natuke rohkem tegeletud ja sügavamalt kaevatud. Et kasutajate hulk on suhteliselt suur võrdes vahelejajatega. Ja meil selles kultuuriruumis me oleme tihti peale väikse riigina natuke nagu agaramadki. Et siin toimetulekuks sa pead natuke kontrastsemalt edukam olema. Ja sedatu, ja just arvatas seda ka, et see Alaveri juhtum on 10 aastat olnud edukas projekt. Et nüüd öelda, et need üksikud, kes on mullidena vee peale tulnud, et see ongi kõik. See on puht statistiliselt ebatõenäoline. Ehk see puhtelt nii-öelda lihtne matemaatika ütleb sulle, et see ei ole reaalne, ja. Et te tegelikult kätte saanud olete sellise väiksema osa. Ja. Kus juures kõik kasutajad ei pea sugugi edukad olema, et see on jällegi üks oluline õppimise koht ka avalikusele. Et päris palju keskpäraseid kasutab just sellepärast, et oma positsiooni parandada, aga neil ei õnnestu iga kord. See on erinevad põhjused, mille spordis ebaõnnestutakse. Ja nüüd öelda, et me saame ainult tippude kaudu teada, kui palju dopingut kasutatakse, siis see on eksitav. See, mis te praegu räägite siin, või, see on ju tegelikult nagu kuidagi selline asja, et miks keegi peaks täna oma lapse trenni viima? Ta peaks just sellepärast viima, et meil on küllaltki hästi töötav antidoping organisatsioon ja meie Eesti on kogenud valu, mille tõttu enamus treenerist tahavad olla tegelikult see intellektuaalse pürgimus esindajad, et nad leiavad viise, kuidas sportlast tippu viia. Ja ega lapsed ei lähe olümpiavõitjaks, nad lähevad seda sporti arrastama sellest kultuurist ja sellest hüvest osa saama. Ja seda ma usun, et terve hulk treenereid nagu kergendunud on just lastetreenerid, et neid ei saa süüdistada see dopingu kasutamises nagu tipspordile lähenedes. Ja ega siis puht jällegi matemaatiliselt, kui kõik kasutavad, siis ega võitusid väga palju ümber jagata. Aga kõigi jaoks on kulud oluliselt suuremad, nii et nüüd mitte keegi ei tahaks kasutada, sest et võitusid ümber ju ei jagata. Aga kulusid taas kõik vähendada seda riski tervisele, riski rahakotile ja riski sellele nagu häbile, mis temaga kaasas käib ja kogu organisatsiooniga kaasas käib. Ja kui meil on olemas keskkond, mis piisalt hästi suudab testida, aga teiseks on siis avalikus, mis on õppinud,
Et, ega me ei ole politseiriik, kus sa pead pättega kinni püüdma. Sa tahad elada sellises vabas ühiskonnas, kus inimesed teavad, et neid hinnatakse nende pingutuse pärast, mitte tingimata selle esimese koha pärast. Et meie kultuur on küllalki tolerantseks ja rahvasport on kasvanud. Seal on ka oma ette probleemiks on dopingu kasutamine, aga selles spordis leitakse palju rohkem ütleme, rõõmuallikaid kui see, et meie esindaja on maailma tippu jõudnud. See, et pannakse ka rahvaspordis, ka see ei ole nagu võõras. Ei ole, loomulikult, et see, Eestis, see on inimlik. Aga mis moodi see inimlik on? Mis moodi see inimlik on? Seleta lihtsalt see kuidagi ära. Kuidas see? No millega mõtleb inimene, kes on rahvasportlane, et ma panen ka natukene? Mõtleb ikka ajuga, et see on mitu põhjust. Üks on see, et kui sa lähed kõigepealt trenni, siis su tulemused paranevad. Okei, sa saad innustust juurde, siis sa panustad üha rohkem majanduslikult, et siis ostad varustust, siis sa võivad käid laagrites ja pingutad rohkem. Ja ega see kurvatuur ei ole see mäekülge, vaid mägi hakkab laugemaks muutuma. Ja et üks meetod, üks põhjus on siis see, et sa hakkad kaitsma oma investeeringut. Sa vaatad, et edu väga ei olegi, et siin räägitakse mingist vitamiinidest ja Vello jõusaalis lubas mulle ka mingist natuke tugevad ained, et miks ma ei võiks endale lubada, et ega ma mingisugune olümpia atleet ei ole. Ja see on nagu üks rada, mida pidi minnakse lihtsalt huvist ja eneseteostuse vajadusest ja sellest arengu vajadusest. Ja meil on suhteliselt kiire kogu aeg, järjekord ostes saab probleeme lahendada. Ja teine on siis puhas inimlik rivaalitsemine töökaaslaste või naabrite vahel. See kõlab mind otrat juba. Ei kõla otrat. Inimene, me võime täitsa tavalises seltskonnas hakata tikutopsiga mängima, et kes suudab tikutopsi kitsa nurga peale. See ongi mäng. See on mäng, aga mäng muutub lõpuks tugevaks rivaalitsemiseks, et see natukenegi vajadus ettepoole jõuda, et see kindlasti on olemas, et seda ei saa eitada. Siis kolmas variant on, et jõusaalis puhas seda keha esteetikat taga ja paratamatult selles kultuuris sellest nii palju räägitakse. Ja taaskord sa vabandad ennast välja, et ega ma mingi olümpiavõitja ei ole ja siis sa foorumites loed, kuivõrd ohutuse on, et kuidas kõik nemad teavad. Ravimi kasutajad, päris nagu arstid ja tervishoiusüsteemi teadus ei ole jõudnud järeldusel, et see ohutu. Aga nemad foorumist teavad. Just teavad. Just, aga kui sa vaatasid neid kaadreid, nüüd konkreetselt sellest Mike Schmidti külmkappidest ja asjadest, mul tulid külmavärjad peale. Ma ei kujutanud oma kõige hullemas vaimusilmas ka ette, et see kõik on nii robustne. Mul tundus see kõik kuidagi natuke selline peen ja hoomamatu. Ja siis sa näed sellist nagu urgast, kus on lihtsalt verekottid külmkappi laotud. See oli sinu jaoks uudis või sa... Ei olnud uudis. Ma olen näinud juhtumit Taani väike ettevõtte, mis tegeleb värvisegamisega garaasis. Ja Taani toll hakkas vaatama, et miks ettevõtte toob endale neid tühjasid ravimikapsleid. Et mujal valmistades kapslid ette teetakse mingisugune keskes siis mingite ürtide, mis iganes. Ja tuli välja, et nad selles samas garaasis, kus nad segavad värve, segasid steroide. Ja siis sa näed, et see frontend, mis veebis on, seal on valgeskitlis arstid ja kõik on nagu väga teaduslik, aga tegelikult taga on sul täiesti nagu prügila, kes huvitub ainult sinu rahast, mitte millestki muust. Aga äkki nende kaadrite näitamine, ma ei kujuta, et see võib olla minu vaimu silmast lihtsalt. Kui me näitame seda lihtsalt kogu aeg noortele sportlastele, vaadake, mis teiega tehakse. Sa võid näidata kaadrid narkomaanidest, kes on oma läga sees lämbumas. Ja narkomaane tuleb ikkagi juurde. Et need on väga väikesed süütud samud, millega alustatakse, et ma ei ole seal, aga ma sinna üldse ei kaatse minna. Minul on puhtad ained. Mis oli ka üks Bernatski juhtumi argumentatsioon, et vältida neid imelike ainete, et otsitakse garantiisid, et ained oleks puhtamad. Ja ega siis luuaks endale see kognitiivse dissonantsi õigustus, et ma tean küll, et on jamasid olemas, aga mina ju ei tee jamasid, mina teen õigesti, ma leian ainult õigeid õigustusi omal tegevusele. Kuni sa oled nii kaugel, et selle valu talumise määr on sul nii suur, et sa selle väikese hüve kompenseerid selle suure valu talumisega. Et
No nende kaadrite nägemisel, kuidas seda kõike hoitakse ja mis moodi on, siis jätab mulle, et inimese organism on tegelikult ikkagi uskumatu tugev. Väga tugev, jah. Väga tugev jah, asi. Peab nagu kõik vastu. See loobki omapärase illusiooni, et mille pärast siis teatud ained on keelatud. Et nad keelatud just seetõttu, et väga paljud ainetega nad on ravimid. Ravimi eesmärk on inimest tuua normaalsete juurde. Et sa oled ebanormaalne, sa on normist välja kalduvad andmed sul. Sportlane ei taha normaalne olla, ta võtab ravimid suurematest doosidest, 5-100-kordsetest doosidest, ta tahab ebanormaalne olla ja see ei saa olla ju ratsionaalne, isegi kui ravim on täiesti puhas. Et selle lähte idee, mida tahetakse saavutada, on juba ise paigast ära. Põhimõtteliselt me saame ikkagi öelda, et see maailmasport on nagu läbi kukkunud. Et me... Ei ole. Maailmasport sisaldab seda tahku ka, mis inimese juurde kuulub. Seda vastikut, alatut, petvat ja tapvat osa. Ja seal on väga helgeid sündmused. Me näeme neid väga toredaid fair play juhtumeid, mis on nagu päriselt olemas. Ja siis on terve suur mass, mis, millest on terve hulk ausat, põhimõtteliselt motiveeritud. Ja seal on siis üks osa, mis kogu aeg kahlustab. Võt seda kahlustavad ebamugavuses olevat osa tuleks koolitada, et ärge kahlustada liiga palju. No koolita mind. Maraton alla 2 tunni, viimane Tour de France lõpplahendus. Mm-hmm. Kuidas täna, kes ma olen nii ebaustlik kõikide selle suhtes, kuidas ma seda saan uskuda? No, näiteks, kas see Tour de France lõpplahendus see aasta, mis oli? Kas see ei ole anomaalia? Ei, no ma ei tea, et osa anomaaliaid ongi, mille pärast me seda vaatame. Just. Et eelmise aasta Tour de France lõpp oli mõistes rohkem anomaalia, et kus lihtsalt lõpetatakse tänu kehvale ilmale ära, et ja nagu lõplik heitluse polemata, et seekord oli lõplik heitlus, mis oli ääretult põnev. Me tahamegi anomaalia, et see on see pealtvaate jaoks oluline. Ja see on see selle sportlasele ka motiveerija, et vaata, mis kõik võimalik on, nüüd oletame. Et või no, mida me oletame, näeme, et kehast on võimalik töövõime kätte saada. Ja meil on võimalus seda robustselt keelatud ainetega kätte saada. Mis arvad, kas intelligentselt kehale lähenedes oleks seda sama võimalik kätte saada? Vastus on, et jah. Aga meil ei ole aega seda nutikust välja mõtelda. Et me mõtleme, et kui läheb väga kiireks, siis me ikkagi meil võtame... Meil on lihtsalt jah, poes saada. Kuna kultuuris on see niivõrd kaua ja selles süsteemis on ta niivõrd kaua vihjatakse ja tehakse niivõrd kättesaadavaks. Ja siis seda huvitamat teed on raskem kõndida, aga see ei ole ju välistatud. Ja kui vaadata need uuringud, mis ütlevad, ütleme 30-40% kasutavad või on kasutanud, nad ei pea praegu kasutama, siis endiselt pooled võitjad peaksid olema ju täiesti puhtalt sinna jõudnud. Et see peaks kellelgi oluliselt motiveerima, et saab ka niimoodi. Ja teine võibolla kordan ennast selles mõttes, et me oleme võibolla liiga merkatiilseks muutunud ühiskonnana, et me tahame ainult seda esimest kohta. Aga me näeme ja me ütles sponsorid, kes rahvasporti on tulnud just riskides seda, et tipsport on natuke liiga räppane. Et me võibolla praegu teeme küll targa otsusega, 5 aasta pärast osutub see samasuguseks Seefeldi jamaks. Et paneme raha parem sinna, kus esimesi kohti ei hinnata, vaid hinnatakse seda personaalset osalust, seda personaalset väikest lugu. Ja me hakkame nägema neid filme, kus räägitakse inimesest, kes ennast ületab ja panustab. Ja see on tegelikult päris elu, kus on miljonid, see on miljonid inimesed, kelle rõõmu ja innustust peaks see spordiorganisatsioon palju rohkem toetama kui seda, et me otsime maailma edetabelist kas meil on... Aga see vaikselt ju liigubki sinna suunas. Mulle tegelikult natuke tundub, et see liigubki sinna suunas. Seda ma just tahangi rõhutada, et me peaksime seda rohkem toetama. Et kui kultuuris öeldakse, et kehaline aktiivsus... Ja noh, 4. aspekt, mis enne me pooleli, on see, et liikumisarrastusse sisenud päris palju inimesi tervistaval eesmärgil. Ja osa on päris vanad inimesed, nad saavad ravimeid, mis on keelatud. Kas me siis nendele ära keelame selles spordis osalemise? Taga ja ka just, et kui me kaotame ära ainult selle esimese koha tagaajamise või tulemuste võrdlemise, vaid lihtsalt, et osalemisest eneseteostusest saadava hüve, et siis juba see riskab ära, et kultuuris on mingi ravimitega osa inimestele nagu sportimine väga kahtlaseks muudetud. Et see eneseteostusele rõhumine on täitsa tehtav
ja me näeme, et see moodustab absoluutselt enamuse ka sponsorite jaoks. Need on need päriselt inimesed, kes asju ostavad, mitte tippsportlased, kes reklamivad ühte, aga kasutavad midagi muud, et neid on väga vähe. Kristjan, sa oled 10 aastat oled olnud nüüd selles karussellis sees, nagu me siin täna juba pikalt rääkinud oleme. Julged sa öelda täna, et järgmised 10 aastat, nüüd kui me saame selle Alaveri ja Veerpalu keisiga ühele poole, et järgmised 10 aastat sa ei pea enam olema see hääletoru? Ei, ma ei julge. On meil oodata mingit uut pauku? Ja okei, ma tahtsin täpsustada, et ma arvatavasti mingi aja hääletoru olen, et kui räägitakse, siis kultuuri inerts on see, et sinu käest küsitakse, siis sa ütled, et nüüd on see aeg otsas, ma enam ei räägi. Aga ma usun, et see tõenäosus kui suure skandaali lahvatamiseks on koguni 10%. No tähendab, et 90% ei ole. Koguni 10? Jah. On see siis nii-öelda sinu mõistes suur protsent ikkagi? See on just seda moodi hinnang, et ta väga suur ei ole, aga ta ei lase ignoreerida seda riski. Ja see ei oleks väga rumal kuulutada praegu, et Matti Alaver on nagu ainukene kahtlane treener meie treenites. Kuhu suunda me peaks pilgud pöörama? No, see on huvitav, et kui me pööraksime pilgud raskejõustiku ja kulturismi poole, siis me nagu üldse ei imestaks. Nii et me ütleme, see on nagu peaaegu garanteeritult ja see ei ole üldse selline, mis skandaali põhjustaks. See on nagu väga imelikult kultuuri deformatsioon, kus me anname järgi millelegi. Aga ma usun, et need on saavutussport, kus peab päris palju treenima, oma suure mahuga treenima. Et ma ei ütle midagi praegu ratturite ega triatlonistide osas, aga üldiselt kipub olema see kiusatus nendes kohtades, kus treening on väga kompleksne ja keeruline, et seal leidub treenereid, kes ütlevad, aga miks mitte. Ma nüüd tean, ega ma nii loll ei ole nagu Alaver. Et neid inimesi ei ole ära kadunud. Päris kurb tuleb tunnistada, kui sa ütled, et see ei ole ka ära kadunud ja ilmselt see ei kaugi. Ei kao. See jääbki. Aitäh, et sa tulid. Ja minu arust on äärmiselt huvitav alati rääkida. Loodetavasti 10 aasta pärast me ikkagi ei pea uuesti siin istuma ja sama juttu rääkima, et mis nüüd järgmisel 10 aastal juhtus. Jah, lepime nii kokku. Lepime siin praegu nii kokku. Aitäh ja aitäh vaatamast kohtumiseni.